Kalau nak nyo masuak urang. Iyolah. Ha, badang tu. Iyo. Ha, kali-kali tu susah. Iyo, kecek tu langkah mati urang kecek. Bak tu. Si Jung kudak di tu dah bocor di den. Iyo. Lu talalak dah lo kawau tu nyo. Ha. Lalak talalak lah. Ha. Dia nak mancari dah. Iyo. Jadi, kalau talalak jo kinari, baa gak? Rancak bana nyo makan sasadonyo no. Iyo. Talalak kan jauah, dini tagak sorang, siko tagak sorang. Iyo. Tapi kok urang guru talalak, ap, ya. Ha. Atu kodenyo. Iyo. Jo itu majanyo. Ha, kok kaco sipak, linyo sipak, kok nyo tumbuak, linyo tumbuak nak. Iyo. Baru nyo adia. Kan macam itu silek lah, adia lah. Iyo. Kok langkah ampek, baa gak? Langkah ampek, iyo, situ nyo nak mati, nyo nak iduik. Iyo. Nyo matian langkah lu, iyo, nak nyo masuki lu urang. Iyolah. Ha, itu ado kecek nang main-main nah. Wah, pisang dia ndak pediak kotek dia. Ha. Ilang aka anak si anu ko, anak si yo, pambunuah. Ha. Tapi kecek gak, ado kato satiok garik, satiok, Iyo, iyo, satiok tuka. Iyo. Kok lah pandai pilang cubo dah. Tak kiang di kaki gadang urang nyo, iyo ndak. Iyo. Itu urang kubuliannyo. Iyo.